Noj qab nyob zoo txog rau tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube lossis nyob rau saum huab saum cua no. Zoo siab kawg nkaus uas hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej dua. Nyob xws li peb twb tau pom ua ntu zus hais txog qhov xov xwm uas niam tais tua tus vauv thiab tus ntxhais tua tus vauv ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube, peb twb tau hnov txog qhov xov xwm no ua ntu zus los lawm. Tab sis peb feem coob peb hais tias yog niam tais thiab tus ntxhais tua tus vauv xwb. Tab sis yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv yuav tau los muab ib qho video tso uas hais txog tus niam tais thiab tus ntxhais los teb txog hais tias nws puas tau tua tus vauv lossis yog tim li cas tus vauv ho tuag. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntej no thov caw nej nrog kuv thiab peb mus saib tus ntxhais cov lus los teb rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ua ntej, tom qab ntawd peb mam li mus saib, peb mam li mus mloog niam tais cov lus ua ke. Kuv lub npe hu Poj Nyiag xeem Xyooj no, kuv nyob lub zos Im Thoom na. Ua li, puas sau YouTube no ces xws li 10 hnub dlhau hluav ces puab caav ua ntu quas zug ces tas yog koj tus yawg, yog koj nam meb muab los tuag lossis tua tuag na. Hnub kuv xav kuv koj tham ib qho txug ntawm koj tus yawg meb lub neej seb meb sib yuav lug los tsawg lub xyoo ho qhov teeb meem kws nim tuag seb yog meb sib yum moog noj tshuaj tuag xwb lossis yog ua cas, koj xav pav ib qho tseeb rau cov phooj ywg paub koj puas kam? Ces koj pav rau sawv dlawg paub seb es ho cov kws puab tsi paub qhov tseeb puab muab meb has phem phem los kuj muaj, ho cov has zoo los kuj muaj, xav kom koj pav ib lu lug rau nuav sawv dlawg paub es ho paub tas yog vim li cas hab. Yog li kuv yuav pav mas kuv pav los puag thaum pib kws ib nyuam qhuav sib paub lug yom. Li mas. Sib paub lug puag thaum pib ces yog lub xiab 30 xyoo 2019, lub xiab 2 lub 2 hlis mas yog hli Nyab Laj tsi yog hli Moob, kuv tsi paub hli Nyab Laj. Ces ib sij sij ntawd tas ces ib tham tau los txog 9 lub hlis ces txog lub hli 10, lub hli 10 hli Nyab Laj ces hnub 20 ces wb los sib sau ua neej. Ces kuv kuj tsi paub nws thiab, kuv paub tias nws lub npe, nws hais rau kuv tias hu A no, tiam sis thaum kuv yuav nws mus txog nram tsev ces lawv mam qhia kuv tias nws lub npe tiag tiag tsi hu A, hu Xab xeem Muas no na. Ces mus txog nram tsev kuv mam paub ces lawv mam qhia kuv tias nws yuav ib tug poj niam twb tau 8 xyoo tias 7 xyoo ntawd lawm tsis muaj me nyuam. Es nws tus poj niam tsis yuav nws, nws tus poj niam twb khiav nkauj fa tau ib xyoo thiab. Yam li ob tug mas yog tsis sib nyiam lawm sub nyiag xav ua nyiag qhov lawm, ob tug cia li ua li ntawd. Ces kuv kuj xav tias li ntawd kav liam no kuv cia li kuv yuav nws los txog lub 4 hlis ces nws tus niam loj mam tuaj nrauj nws. Nrauj nws ntawd tas ces txog lub 5 hlis ces nws mam qhia kuv tias tim nws thiaj tsis muaj me nyuam ces nws hais rau kuv tias nws npim npu xi no ces kuv thiaj paub ces kuv kuj xav tias txawm li ntawd los kav liam tsuas ib ob niam txiv sib sib hlub xwb ces kuj zoo lawm. No ces kuv kuj tsis xav li cas rau nws ces ib nyob nyob los txog lub 9 hli ces kuv tav tav su no yog kuv ua paj ntaub tom tog tsev ces nws tuaj txog ces nws tawm tom tsev tuaj txog ces nws hais kuv tias koj puas hlub kuv tiag no rau kuv no ces kuv tias hlub tiag mas no ces nws tias koj hlub kuv tiag kuv hais ib yam ces koj puas kam no kuv tias hais mas no ces nws hais rau kuv tias koj hlub kuv tiag tiag li ib xav ib txoj kev tau no rau kuv ces kuv tias kev dab tsi os no ces nws tias yog txoj kev tuag yog kuv kuj mus tiag ces ib ob leeg kaum seb noj tshuaj tuag no rau kuv ces kuv tias ua los ua mas tiam sis kuv nco nco kuv niam koj kam ces koj coj kuv mus saib kuv niam ib zaug ua zom kawg tso, thiab tseem tshuav lub tsheb uas tus kuv lub tsheb coj mus saib kuv niam los txog pem kev ntim txoj thoo npab ntawd ces tsis tau muab thiab ces ib mus ua zog ib ob hnub es tau nyiaj txiv lub tsheb tas mam ua nyiaj tsis lig no ces ib tug sab laj tej no tas ntej nram tsev tas es mam tuaj ces ib tuaj tau zog txiv lub tsheb tas ces txog hnub 24 lub 2 hlis ntuj no ces ib thiaj li txiav txim siab mus na. Ces ib mus ib yeej tsis qhia leej twg li, yam li ib ob niam txiv txaus siab ces ib mus wb xwb ces tsis muaj tus quab yuam tsis muaj tus tsawm wb. Ces kuv hais lawv yuav tsis nkag siab mas lawv yuav tias yog kuv niam wb tua no mas tiam sis kuv hnub no kuv tawm los hais ces lo lus tseeb tseeb ces yog wb ob niam txiv txaus siab ua ib xwb na. Yus ib xav tias lwm hnub ib los laus yog tias muaj hmoo ib tug wb ob leeg ho tuag ib txhij lawm no ces ho tsis txom nyem rau ib tug, ho yog tsis muaj hmoo ces yog kuv tus txiv yuav poob ua ntej ho tshuav kuv ces ho yuav txom nyem, ho yog tsis muaj hmoo kuv poob ua ntej tshuav kuv tus txiv ces kuv tus txiv yuav txom nyem. Ib xav li no ces wb thiaj li koom siab mus noj ib tsob tshuaj de tau rau lub ntsis tshuaj na, ces muab faib ib leeg peb lub, puav leej muab noj tau tib si, tiam sis thaum ntawd qhov tshuaj ces kuv tus txiv thiaj tias kuv tus txiv ntshaw tshaj plaws nyob hauv lub neej no yog txoj kev hlub thiab ntshaw kuv ib lo lus thov no ces nws hais tias nws thov kuv tau kom tau lo lus rau nws no ces kuv tias ua los ua no ces nws thiaj tias yog tias tsis muaj hmoo wb ob leeg noj ib tsob tshuaj xwb yog nws tuag lawm no ces kuv yuav tuaj faus nws, ho yog tsis muaj hmoo kuv tuag ho tshuav nws no ces nws tuaj faus kuv. Tus xub xub faus ntej hlo mas yuav tsum yog ob niam txiv mas, yog tus txiv faus tus niam, tus niam faus tus txiv ntej mas thiaj li zoo siab mus ua dab no na. Mas wb hwv li no tas ces noj tas ces ib co li pw ces yog li kuv huam tshuaj ntej tab sis kuv xav tias kuv tuag no tab sis thaum kuv teem los txog ces cia yog kuv tuag lawm, kuv tus txiv twb tuag lawm. Ces kuv xuas xuas tau kuv tus txiv txhais tes ces kuv xuas mus ti pem lub caj dab ces kuv tias zoo nkaus ntawm no yog lub caj dab xwb no ces kuv ces xuas ntawd mus nto saum lub qhov ncauj ces ua cas tsis ua pa lawm ces kuv thiaj li xav tias tsam yog nws tuag lawm no ces kuv thiaj li ua siab tias yog nws tuag lawm yog kuv nyob ces tsam ces kuv thiaj yuav tsis nkag siab ces kuv thiaj yuav hais tsis zoo ces kuv xub tuag lawm nws qab thiab no ces kuv thiaj li ua ib siab ua nyuj nkag mus nrhiav tshuaj noj. Tiam sis kuv nkag nkag mus kuv nrhiav tsis tau ces vim tias thaum ntawd qhov muag tsis pom kev lawm ces tsis tau ces kuv chim chim ces kuv thiaj rov los muab kuv lub tsho dua tas huv si yog los khi tau ib txoj hlua dai tuag tiam sis cuag li lub ntuj tsis pub yus tuag thiab ces lub tsho nruag lawm. Ces kuv ho poob los rau av ces kuv ho tsis tuag. Ces kuv chim chim ces kuv tias yog yus dai tuag los yus yeej tsis tuag lawm ces ua siab hu maiv rau kuv niam lawv kom lawv tuaj coj kuv mus tsev coj mus kawb kiv xwb lauj no ces kuv xav tooj rau kuv niam mas kuv tsis dag kuv niam tias yog kuv tshaib tshaib plab kuv twb tsis qhia kuv niam thiab. Kuv dag kuv niam tias kuv tshaib tshaib plab yog kuv tus tij laug los tsev ces kom kuv tus tij laug tuaj tos kuv. No ces kuv niam tias ntshe kuv niam cuag nkaus kuv niam tsis tau yug mov dua li no ces kuv tias txhob hais ntau ntau tsuag tsuag kuv tshaib tshaib plab li kuv los tsis taus li lawm no ces kuv niam tias yog li ces ib pliag kuv niam mas kom kuv niam tus tub tuaj tos kuv no ces kuv tias ua li ces kuv cia li pw ntawd ces kuv niam, kuv tus tij laug tuaj tos kuv mus txog tsev ces kuv twb tsis qhia thiab, kuv niam nug los kuv tsis qhia, leej twg nug los kuv tsis qhia li. Tiam sis thaum ntawd kuv huam tshuaj dhau kuv tsis muaj zog mus kev, kuv sawv tsis tau kuv mus tsis tau li lawm ces kuv tsuas pw dab luj luam xwb ces kuv niam lawv saib kuv ntsej muag ces yog ntsej muag noj tshuaj nce tshuaj thiab lub qhov muag o lawm ces lawv paub ces lawv thiaj tias yog kuv noj tshuaj ces tam sim no kuv tsis taus li tiag li lawm, yog tsis kawb kiv tiag ces kuv yuav tuag no ces lawv thiaj coj kuv mus kawb kiv pem tsev tshuaj los. Kuv mus nyob tau ib hnub ob hmos thiab tav su pem ces hnub qab tav su ces kuv los tsev na. Tas li ntawd ces kuv los tsev los nyob tau ib hnub ces kuv nco nco nws ces kuv tias ab zoo phem los yog yus tu ces kuv mus saib, kuv ua raws li yam nws lo lus thov ntawm kuv. Nws tsuas ntshai tuaj lo lus no xwb ces kuv mus saib yeej tsis ntshai nws li, nws nco nco nws thiab no ces kuv thiaj mus ces kuv mus txog, kuv tuaj txog tom teb tod ces nws twb tsis tau ua cas, tsuas yog tias noj tshuaj ntsuab ntsuab ib yam li nce tshuaj ntsuab xwb os, nws yeej tsis tau ua cas thiab ces kuv mus quaj quaj tag ces kuv thiaj tias kav liam nws twb khuv xeeb thov yus ib zaug ces niam txiv ces tsuas muaj ib zaug luag yam li hais yuav hlub ces hlub thaum kuv tseem nyob 30 hnub neej nyob xwb, thaum kuv tuag daj ces yus hlub ces tsis muaj nqis dab tsi lawm. Ces kuv thiaj tias kav liam nws twb thov npaum ntawd ces lam ua ib zaug no kuv thiaj li txiav siab muab nws coj mus faus. Muab nws faus tag kuv quaj quaj kuv nyob nyob ib pliag kuv tias kav liam li cas los yus twb muab faus tag ces ua ib siab mus tsev no kuv thiaj rov los tsev lawm. Tsis muaj li ntawd xwb. Lub sij hawm kawg nws tuav hauv koj ces koj ho, puab ho coj koj mus cawm ntawm tsev tshuaj ne, es thaum kawg koj muab nws faus tag koj puas qha rua nws cov nam txiv lossis tej kwv tij paub li? Yam li kuv ces kuv tsis qhia na yom. Yam li ib qho ces yog tias poj niam tuag los tsis qhia, txiv tuag los kom tsis qhia. Ces ib qho li ntawd ces vim tias yog tias yuav qhia ces lawv yuav pib ncaim mus ib qho ces yam li yog tias lawv yuav muab nws ncaim mus nyob rau teb chaws nrad ces kuv nyob teb chaws no ces yuav kho siab, ho yog tias qhia ces yog kuv tuag ces lawv yuav muab kuv tso teb chaws no ces nws yuav rov qab mus nyob teb chaws nrad ces nws yuav kho siab ces ib qho li no ces nyob los ob leeg nyob lub teb chaws xwb tsis pub mus dhau qhov twg no yom. Ces thaum kawg ua ntej meb yuav noj tshuaj ces meb twb yeej los cog lus yog txawm leej twg tuag los tsis qha, tsis pub qha luag tej paub ne puas yog los yog ua cas meb ho tsis qha? Ib leeg los hwv li ko, leej hwv ces yog poj niam tuag los txiv neej tsis qhia, txiv neej tuag los poj niam yeej tsis qhia no. Meb ib txwm nrug koj nam nyob pem lossis meb nyob nrag meb tuaj teb pem xwb? Ib nyob nyob nrad twb los ib xyoos, ib tuaj pem no ib tuaj saib kuv niam ua zaum kawg ua ntej thaum ib yuav ua cov teeb meem no xwb os. Es kuv nco nco kuv niam, kuv tias kuv niam yuav tau kuv ib leeg ces cia nws coj kuv tuaj saib kuv niam zaum kawg tsam ib hnub yog tias ho muaj hmoo es kuv tsis tuag nws tuag ces kuv pom kuv niam, yog tsis muaj hmoo tsam kuv tuag nws tshuav nws ces kuv tsis pom kuv niam thiab kuv cov tij laug no kuv qhuam nws coj kuv tuaj no nws coj kuv tuaj saib kuv niam xwb. Lub tswv yim ces meb twb yog xav los nrog tsev meb mam tuaj ua pem nuav xwb ho tsis yog meb ua pem nuav ka? Lub tswv yim no ces ib leeg los npab daug ua nram tsev tuaj. Ces muab has lug ces kuj yog tas Xyooj no ib yaam kws txug nwg xyoo hab ces nwg ho pheej xaav xaav los sis tas seev txug txuj kev tuag ces meb twb xaav tas meb yuav tuag lawm no ces meb has le tuaj saib koj nam hab koj cov txiv dlaab ho kuj yog peb cov xeem Muas na. Ces nyob rua saum YouTube ces mej kuj tug comment le caag los muaj tug has tas nwg muaj lub sab muab nwg tug vauv tua tuag no, tab sis nub no ces kuv ho tuaj nrug tug ntxhais hab peb tug pug no tham, nwg ho qha qhov tseeb rua mej seb yog ob tug tua los sis nwg noj tshuaj los le caag hab seb qhov teeb meem seb tug pug no puas paub na pug. Koj tsi xaav le caag koj ho qha los sis has peb lu lug rua cov kwv cov tij cov phooj cov ywg kws nyob thoob plawg qab ntuj no puab saib saib YouTube lug los muaj 10 nub sau no ces tsuas yog nov has qhov kawg tas koj tug vauv tuag hov puab ib txha ces kuj tsi xaav le caag, ib txha ces kuj tas caag meb ho muaj lub sab muab tug vauv tua tuag, tab sis kuv ua tub nyuas los kuv kuj xaav paub qhov tseeb hab xaav tuaj muab meb kuaj ib qho tso rua sau YouTube no meb lug has ib lu lug tseeb seb qhov teeb meem kws hov hab yog vim le caag, yog ob tug txaus ob tug sab moog ua hov xwb los sis muaj tuab neeg phem ua caag rua tug vauv los sis ua caag, koj ho has peb lu lug rua suav dlawg paub qhov tseeb. Yog puab pum zaaj video no los puab ho tsi xob has phem phem rua meb ob nam tub hab. Qhov tag tag ces kuv tus vauv kuv tus ntxhais lawm kuv twb tsi paub tus lawm ob tug lug txug tsev ces kuv nug ces kuv tus ntxhais twb tsi qha kuv le. Kuv npau npau teg kuv nti nti kuv tus ntxhais tsi qha kuv, kuv tseem quaj quaj, kuv mus nrhiav kuv tus vauv los kuv tseem quaj quaj. Puab nyiam tas kuv lam kuv tus vauv los kuv kuj tsi tau los lom. Tuaj los tuaj txom txom nyem tuaj nrug kuv nyaj kuv hlub hlub kuv tsi tau lom kuv tus vauv. Puab nyiam tij nyiam ntxub ntxub kuv, puab nyiam kam kam tas yog kuv lam kuv tus vauv nws puab ntau ntau kuv. Kuv xav tas kuv txom txom nyem kuv yog ib tug poj ntsuag kuv tsi muaj ib tug txiv. Tsi quaj. Kuv tsi muaj ib tug txiv tsi muaj ib tug cov txiv heev yuav ploj los yuav ntxa quas lug ua lag li. Kuv tus vauv hab kuv tus ntxhais twg mus los ob tug ua ob tug xwb, ob tug tuaj ua taag ob tug tuaj muab log taag no kuv twb tsi paub, kuv has npaum twg tsi qha kuv li. Tsi yog kuv yuav lam kuv tug vauv, tsi yog kuv tas kuv yuav phem kuv tug vauv, yog kuv tug vauv kuv tus ntxhais twg mus ob tug txaus ob tug sab ua neej xwb, ob tug ua li ua li hov rau kuv. Koj kwv pav qhov tseeb tseeb rau sawv dlawg paub. Yog ob tug mus ces ob tug mus li kws ob tug kuv tus ntxhais has hov xwb mas kuv kuj tsi pum tag tag, thaum kuv mus txav twg kuv tsi pum tag tag, ob tug tseem txeev hov lawm lug txug los dlaag kuv has tas yog tshaib tshaib ploj mus tsi los kiag qhov qhov tshaib li no kuv tseem tseem txeev thaum koj noj tshuaj cov no kuv li kuv kuv tus tub mus tog mus tog lug txug los kuv nug los tsi qha kuv li. Kuv nug npaum twg los tsi qha kuv, kuv npaum twg kuv txim ob ncaws teg kuv ntxhais hab hov. Ces kuv ces txhawj kuv tus vauv ces coj mus ntseb tshuaj lug txug los kuv nug npaum twg tsi qha kuv li ces ib txwm tuaj nrhav nrhav rau tsi pum li hab ces yus twb tsi qha kuv li, yus twb muab faus tas los yus twb tsi qha kuv li ces kuv ces mus ua tej xwb yog kuv twb tsi paub ces nub peb mus hlawv hlawv tej peb kim tej lug txug yog muab tas tub tuag hov twb lug taag lawm yog muab faus lawm xwb no kuv paub qhov no xwb ho cov ces kuv twb tsi paub dlaab tsi li os. Thaum twg tom qab tug moog los ob tug ua ob tug kuv twb tsi paub dlaab tsi, yog thaum kuv nyuag tuag los twb tsi paub dlaab tsi li. Kuv yog Moob Laug kuv nyob kuv ntug dlawb ntug dlaj kuv nyob ua kuv noj kuv twb tsi paub tias ob tug moog ob tug lub li yos li caag ua kuv twb tsi paub li hov. Li tes tub me nyuam ko ces puab tseem kho los tseem hluas ces puab xaav tsi los ntau hab puab xaav los qhov twg ces ua kag qhov hov xwb ntshe ib sij huam xwb ces tuaj ua los kog los xob xaav cas hab es ho ntawm qhov chaw ntawm mej tsev moog rua ntawm qhov chaw ob tug noj tshuaj moog dleb lawm. Tom sau hov ne. Tom sau xwb. Puab tuaj puag nrog tsev ua tuaj puag tom sau hov, puab noj puab tom sau hov kuv twb tsi paub li ne, kuv nyob kuv puag nrog tsev kuv tsi paub li ne. Tus tuaj kuv taw los tuaj tsheb ne? Tuaj kuv taw xwb. Kuv mus txav kuv taw kuv tsi paub li, ob tug tuaj kuv ob tug kuv taw los hov xwb kuv tsi paub li os. Ntawm tus vauv ne koj saib ib yaam kws nwg tuaj nrug koj nyob hov, nwg tus tuab neeg nwg coj li cas hab puas ntxim nyog nwg yuav moog noj tshuaj tuag li hov hab na? Tus vauv ces yog kuv vauv ces kuv xav lub sab mus tsis kuj kub heev. Lub sab mus kuj kub heev mas tsis, yus ua nam ces tsis has li, yus tus ntxhais tsis tshua nab ces has yus tus ntxhais nab, tus vauv nthe nthe yus ces yus twb tsis has tau twb tsis has li ces yus tas tsoo phem los yus tus ntxhais ntxhais raug ces chawj tshaj tias has. Kuv has has koj tus vauv tas mus tsev mus ua mej lub mas ib co tsuag nra es peb yuav tsuag cawg tej ua kom fes rau mej, kuv muab cawm tej ua kom fes rau mej ua kom fes. Peb luaj ntau ib ntsug lawm ces tshuav ib ntsug ces hnub qhov peb mus luaj xaj rau kaum ces Peb mus muab cov pog no txav cov na quab nroj paj xyab thiaj qis qis txwj nws hauv cuag lub luab xwb hauv cuag ces muab tsuag ob tom los no. Hnub ces kuj hais hais kuv tus vauv no xwb. Hnub qab tus ces mus ob tug ua nrog ob tug mus ua los qhov xwb kuv yeej tsis paub, ob tug ces mus ua los qhov xwb. Li, ib yam tus vauv ne, tus vauv tuaj pem no ces tuaj nrug meb ntseeg los sis yog tseem coj qub kev cai puab ces tso pem xwb puab tsis coj moog nrag na? Puab ib ntseeg ho nws tsis kam ntseeg, nws tsis kam ntseeg, nws tsis kam ntseeg no, kuv tsis paub li ho yus ces yus paub tias yus yuav ntseeg yus mus ntseeg xwb ho puab tias puab tsis ntseeg puab yuav muab ua dlaab puab tsis kam ntseeg yus ntawm nuj mus yog yus tus hnub su ces yus mus thov, puab yuav muab ua dlaab puab tsis kam mus thov. Yus tsis paub puab li puab coj puab cov num zoo ho tuaj rau yus xwb. Ib yam kws nws thaum kws xu dlej paub tias nws twb tuag li ho ne puab puas kuas meb them dlaab tsi coj lug txua tus vauv hov los tsis kuas ne? Puab kuas kuv muaj cib khaub dluag thaum kuv nyob nws tais tais lub tsho Moob Dluaj hab lub ris Moob Dluaj no kuv xaws lub tsho tis los Moob Dluaj hab lub ris Moob Dluaj rau nws na hab kuv tuag puab kuas kuv tuaj ntim zais puab tias yog kuv muab tsim tuag ne kuv tuaj ntim zais kuv muab lo lub ris rau tus vauv na xwb ho thaum lwj tag kuv tshuav tom civ thiab cov zaj txha ntxim dlhau ruaj kuv muab dlhau tom civ xwb ho. Lwj tag pem tag pem ces lwj tag hu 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 kuv cas muab pua, puab kuas muab pua ne kuv tus kwv tau muab pua hlo rau kuv cia li muab coj lug hum hum lawv lub civ xwb lub tsho tis laug hab los puab ntxuaj ntxuaj kuv puab tseem muab kuv txhais tauv thom khwv coj mus dlhau kuv tus vauv txhais kwv tij puab tseem kuas kuv dlhau ne kuv tsis dlhau ces puab muab kuv ntaus tuag xwb ne puab li muab kuv ncaws yaa los hov puab li ntaus kuv los hov xwb ho kuv txhais tauv thom khwv kuv dlhau ram tais coj dlhau tus vauv txhais kwv tij. Los puab li tsis kuas muab kuv txhais khau no kuv yog muab kuv txhais khau hle coj rau ces puab ib tug cov nthe ceeb ceeb tas tsis muab txhais khau ko tsis yog txhais khau ko. Kuv li muab kuv txhais khau coj laim tom kuv yog teb kom phem sau phem sau hov kuv tas kuv yog teb kom phem hov xwb os. Es tus vauv ces yog nyob kag pem sau cov kas fes nkaus los? Li mas tsis xav xav cov peb pum ces tsis paub qhov tseeb ces tus hav cag los twb muaj pum puab ua heev rau koj ces kuv hlub hlub meb kawg li hab tab sis ib leeg nyob qhov hab tsis muaj leej twg paub los qhov tseeb li tsuas yog meb ob nam tub meb li paub xwb ces hnub nuav tuaj muab thaij los li nuav tsuas sawv dlawg saib. Cov kwv cov tij cov phooj cov ywg nyob sau fuab sau cua puab ho saib pum los puab ho paub has tas qhov tseeb tsis yog meb tsim txom tus vauv tuag ho yog tus vauv ib yam has tas nrau kom nwg nyuaj nyuaj sab hab ces ntshe nwg los nwg tsis muaj tub tsis muaj kiv hab ntshe nwg xaav ntau ntau hab nwg ho tu tu sab rua nwg hab ces nwg ho xaiv txuj kev tuag.